Абу ХӀурайрата дуьйцу, АллахӀ реза хуьлда цунна, вай пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: «لا تدخلوا الجنة حتى تؤمنوا», аьлла. Шу аша ийман диллалц шу ялсамани чу гӀур дац шуна, аьлла. «ولا تؤمنوا حتى تحابوا», аша ийман диллур дац шуна шу вовшахь дукха дезаш хиллалц, аьлла. «أولا أدلكم», тӀаккха ша шуна тӀе нисдай, аьлла пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, «على شيء إذا فعلتموه تحاببتم». Аша и хӀума дойахь, шу АллахӀе дуьхьа дукха дезалур долуш, шу АллахӀе дуьхьа дукха дезалур долуш цхьа хӀуманна тӀе нисдай ша шу, аьлла пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «أفشوا السلام بينكم», аьлла. Шайн юкъахь салам даржаделаш. Шайн юкъахь «Ассаламу Ӏалайкум» олуш хилалаш. Аша и дӀа аьлча, цо салам хьаэцар вукхунна важиб ду. Вукхунна тӀедужуш ду, хьуна хьадала дезаш хьакъ ду, аьлла пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, салам делча. «Ассаламу Ӏалайкум» бахар хӀун бахар ду? АллахӀагара маршалла хуьлда хьуна. «Ва рахматуллахи ва баракатуху» аьлча, АллахӀагара къинхетам, АллахӀагара беркат хуьлда хьуна бахар ду. Иза вайна юкъахь даржо боху бусурба нахана юкъахь пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Зуда хуьлда, боьрша стаг хуьлда, башхалла яц. Ийман диллина волу стаге дала дезаш салам.